Mbiyamana sana mwancho mulia bita seni kia Ndizi TV nebiro binde nende toko umerana asomoro bilio bwense yo bonchirilia elinde toko manye aliagende tako kolekana ase sekte yo ekerondo chinga chitaliki chalero ne chitaliki sano ne mocho mutenyo kabere omwako yega wechiri bubere 2024 mwancho mulingo kwaliga ni bena asomoro biliga ekerongo manyanga ali Italian Frida Kerubo anabo kwenda gutobwatia asiense mochi chemitandao sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital nabega sensemeri ya YouTube wetera Ndizi TV News sensemo ya website na watu wetera www.ndizitv.net ngo kwariga ni bene linde tobeto gusanga sobwamo ochaka bono iga goika omwelekera litkolera mwancho muligeria mbwate abageni ase studio abarachi gutomanya obokoleri ase sector ya boda tobeto mangana mangi kagokorekana ase sector ya boda and ntumaitenga abantu abangi gasoro ngorwa busingo tumika bali boda either soko kole ibintu aigoli tukolia lero ndochikosanga mangi na barabo ngoko manyanga ese meli ndi nabokolika ujumbe yago enke wetera ase na mbirika basi screen yago tumanyinga yokobwati umurobeli korwanya kobwata comment ende nabokurtaga bweli ndetogende ko nditigambaligani ase studio batumanyinga nakibakorukwa na ndinga ibakurukurwa gasoro ngorwa karibu sana. Asante sana Moralia Frida. Asante Maria tangu Kevin Owiri. Chairman wa boda. Kitudu cha South. Wono nata lebene. Ingere nchunda banga muna ikirega mwangere kutoka na lire. Nense ya matoko mete wono Ndizi ya matoke tobwata magucho. Karibu sana ase studio erinde tobe togo kwanera mangera na botomanyana kiokorukwa. Mbiyamona sana yo minto Morali Frida aseli bageri otwanjira ase extension ya Ndizi TV erinde tonyare kurwa amangana tobwate aseli tangoro ku Paul Juma chairman we ward ya Nyakoe okonya abamura baito boda erinde tusuke motu. Karibu sana anayo munyakiro ga sense Mary ya Nyakoe stage ya Nyakoe na ndiri metenga rero ni chira actually Nyakoe ngakiro cyo bonchore burenze Mary echiro anena mone chiro mbiyere noyo minto abagambe baito yo minto gavana oyo minto MP echiro yeto mbanye beketari biya banye bangire naba minto abachogi bali gasi abakora nengiya igoto kubakara ngambo ya mono banyare gotokonyera mama na batata bali echiro banyare kogendera biasara byabo. Asante sana ambye mona sana manchu muri mnakwabere gokoigwa ndobwatu munyakerogo asensemo ya boda asebunge ya kitutu cha South na bwo ndobwatu munyakerogo asensemo ya Nyakoe yote nenirete boda ndeteri tukolere rumanchu muri elia twemanye igoro yo bokoleri bwa boda matukamange abantu babere bagutwara gucaya chairman ocha sawa na boda batanga barita nabantu batebangeti ndeteri tukolere roba approvalinga ino bantu ba boda numugo kolega singia andi nga mwero verite boikerano tuchakira sensemo yebyo mbetimeti sector ya boda abunoro munyakirgo kitutu cha South nchira kimwe bangeta sebyo mbasnaro romoko gachaka nibo kaino. Moralia Frida. Bijamona siri swali ligija. Nifagi tensemo ya boda. Abange babe bamaitenga boda ambe bangeti basometi semba yani mbago tinyone family. Boda ne sector ne nabe ere kando ere independent una gasile chinde chonsi. Wengi uno mwara boke mambi asibya ke koroke erangi ade mukigaramu ende skulu ajibasoma. Nabo boda nero ne bangete una obokolo wa boda sema yo bogendi iswalde kwambo ligoro yo ekiombe anda ke gosendo bwaja o mane kwa mangana nga yombe to bwaja lakini abange baito baraga soa unabona iga nginyolete ese sector ya boda umugaba no to poro simbalati tato begetamo tochamo ne county tuchangera chibesa na gwete chimilioni 3 na boigo ne bwense na gwete chimilioni 2 na intu abanyene boda tuachangete tukalesi chonse amajibe kange milioni 7 lakini umane kwa mangana mbolinga chibese chino chikwa meteme wetera amangana siasa ndware osabanga abana siasa bamintu mtoto support mugambi urioro unabona iga nyore ndiri
oyo mito simbarati ili bagari gije okora abana poda poda ose okora akore gasi ya une bwenerete ango poda poda boni gitu chita tambe inga imukete akabanga akategurire sako akabesa getu toko ikaga kanyora ngane singi komi singi ya misino semi tuakutafanya kusave after lot wa mukinyane roni yakakonya twasomeria abana igo poda poda mpe bangete no nyebi ombembira orotore bia meri around kire stage nebwate unabona ngante ndi stage chabo kitu cha tesa kuchingima ekiri stage around 45 igo bonsi mbe bangete na ande nyore na mangane welfare ndwe bangete baile ndwe tenelete ndwe tenelete aso kwebanga kifamilia ande ntumatenga poda poda ne gasi de gas kawaida kuna aga bona studio ro chunorega una gas poda poda ne gasi bada mbia bona sala ngai tuno chiko twaresira so bwagare ninki yakogera bana boda boda bange batanchiti ko so ase biombe go sa sense mo yichisako atu sa sense mo yago ngai te chairman obereka go kwanira ngam igoro ya siasa twaro jama tukamange bana boda boda ngutume kubale sana na bana siasa ngiora be ko kwanira igoro yengane iyo nanje tikangera neliabo abana siasa babere chingaki chinyinge bagotutumeka mono bagotutumeka bagotambuka kera banyore keri batagete baika bagotika maega lakini ngwakero yo minto governor Paul Simbarati asogotubeka koboko ogotubwatesia ogotubeka mpaka ere natubwatete koboko mpaka bono tabweka ine bantu bande bana siasa abande asengenjo governor oto bogoiri twakire chikura nyasa ose mose niyo irire kerogo alafu ikiro begere chibese sako chibese milioni 3 na ndaka yaberelia manene bwenza gatomenda chimilioni 2 na intu bali twachangete buna members tukamenda chibese chikabange milioni 7 bende chimilioni 7 no chire bengi ko wondira chirororo bonde gendo nari ko saba members mbale bali bata ngambali ko chiko chibese yabo ngoro bali sako chiriyewe egento ngo bataineke tikata so esaka so bonge chibese nchiro to safe akara to asebiria abantu bali mbale tali to kwanda to bachinya ko chandeka ko lichipi chechi loan chibese chircheto chire bengi mali akokorwere percentage chenke abese ri tsabe ko loan ye bengi gali to anda to ko chipi cheto bali tutabugati to kendereria basombi kero kende buna bona igabona chibesa chikireta saving kero kende abaiga bataraso asesa ko mbali koranga imwe abete muko ngainera abandi gabagaso asesa ko bataranyora faida yo go so asesa ke igwikira bona iga chibasa chirekera to bataito so esako anena mone baro chenko bangaina tole bakarango ira tole chibasa chirito beke meguko yaito lakini chibasa chikasoko boko kwa governor une patron ye sako oko control chibasa echo akata bese teri kuru bengi asabare yaba bande akara bese kuru bengi ko ikabe koko boko kwa yoro lakini bono chibasa chiruna chire mali etokonya ko tebya abana bande batale ngororo batombe gwate siba so esake lime chibasa chitu chikabesa kuru mali chikolega asiko bwachi konya gukira mali acha manikero kende nayo rata tebi kegero tenenere tekitutu cha Saudi ngima ningi ke kireti chibese chiga sevingi anene mono chibese chi moralia faida egento gako gara chiteneine na magana siasa egendrete yitaringiya gabana na gwate no tingiya naki yari konyarika na bana poda poda barwe pigi goro banyora anda kwa sukire kwa ure nyano buli meta oni ali kwa ure goseno ni pigi gari obo pigi goro nikagiti yani tari gosenge to kwana senge njoga bana bono bipi gosato atobigetamu siasa ya benyingo na bono roche chusi na yorte sakeri agateba ngataoni betenenere ikire sub count yetenenere dilibuna kwa na igamambi ya matukatara jina ganda obisi ya taoni gosie betera siasa dona kitwala usabanga amna ndo bana poda poda kibato chingi chingi chinyororo twetenenere tumanyenga inkiwe keboneta ko next na intu tumanyenga tubwate family toko reno witera chibese chino wegasi tokora ifo ikina chibese tokonyora abange babo kwa mboli swali nga nkeko gera maybe batari go save umeta bana poda poda abange bametenga unanyora kabesa kali ere no koli ani mambi boki na ndanyore lakini bona family chingi bantu baro tuwa family bona bana bali school ntogwene tuba encourage banyara ko sewe beseri digera mambi ndeje ko bakonya ai mukinya kabege bese ngija with a small percentage digera Roman school ike ari selo kinjiro rona bona goko gade selo banyora oko akirwe percentage ya 20% 30% iyo etali biya lakini gaba nerega maitenga toko ngia go save
nabako ndagali mukie school fees loan oiriro mwana school ko waseno nyakose kunya go service ya karoni kao nabako nyara kwa obo ngwa kare wasukire uruti nabone ko bogimo bwa kongire bintu biwomire yani tusinyire nga atirende tumate with time asa ko bakunale ne gwetemba umere mba kwana na nchina ro sabanga bari kwanja bachamo buna bagusi bachamo digere akito konya nabanda baba keto gukina digere tusuki obogimo bwito bana mutu mbia mono sana tataibona sense mende ometa banta bange mbaroro batamaitio obuya wogosoa sebyo mbembero byobo nabukora amanya obuya asense moyo mwana boda boda gosoa se kyombengi kiramo konye gusigosoa se sako ngikiramo konye asoa ekiombe obuya bwe kiombe mbulinga mogochamo ekiagara byeko monyene to konyara gukora gintu gitikira kira okonye in future pesa kwa temna bona ganyo ne karo ganyo ne byara byao to tagi kiara ke mongi kore gas ekero biri byonse bitano bocha biri byachamo konyora nga gwakore wakore ndu kyamana akabese kaliaga kokonyora noyo minanyora gake mube bochamo bobekere nibwamo nabakonyora mwagode usimu kwa uri ng'ombe uso kwa uri rugendo gete kyamana lakini aibiko manyene to konyara kukura gwente kitonya kumanage kuikira ebase tanga usene 100 usene 80 to konyara lakini mwekera mwachira mwe gamusangire cyo chiri chibamo nabakonyoranga gwekonyire gwasukire naye mambye muchangiro yone boyiko ubu munya gusuka. Okay, mbia mwana sara chama nikola sense moya nyakoe na hata manyingonga igade se ense moya nyakoe bana boda boda mbaroro basoeta se byombe bako egendereria mbia mwana sana moreria ense moya nyakoe ana stage ritororo ase nyakoe wode ba 76 abugo stoko trinete stage echo bono abanya kiombe na bange barororo basoete ase sako anegre stage ne bwate mne esako yabo kono anena mo mne stage ya iranda ase mata stage ya nende ebyombe mbirororo ese ngenjo ekyombo monto ya moto konyara kolisi no 10000 to konyara ko ikamo babere batatu mwabe kanamo mwata yamandigento geta karto achangire kachibesto achira ase etoko tigero monto mwaye ogora none ng'ombe ogora none kiro kile ntabwati asako ikaranza ogore kiro ko ikaranza igo esako nkokonyere konyore besere nyingi kwanyara gukora emirimo ekororokana kubwa gosefu aibye katokonyara ambia mono sana ntete marabwatiraga utrasaso mutimo komoke gatokoira nanto betogosanga mange mbia mono sana wanchi muri beta senikia Ndizi TV ni gotogendete gosanga imeyo morobile wense yo bonchelia astogendete gosanga na batani korwa sensemo ya boda boda abagendete gotumanya igoro yo bokoreri bwabo asense meyo kondo wanchi muri elia tetrasaso mutimo komoke toskatonye gerango ira ntrasege keke kerebosio elinde togendera gosanga amange Ndizi TV Ubwansu Laboratory ya Dynapath nige bwate ebirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia technology yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekeombe ya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board eliyokurwa bokoreri yobwo samugenda kuna munarega kama elaptech con Dynapath Laboratories itari itomu ya torto kulida marwiri na malaria kulitore sukari topima blood pressure kupima tori kidneys kupima tori liver function test zones correctly nkuru baro bokoreri buna microbiology clinical chemistry hematology cancer screening histopathology nabo igokorenka amarwiri buna HIV brucellosis gose oburwiri bwa mabere arthritis na yanda mange boigon korenka bare omubere bwensi asamarwiri buna prostate cancer asamange batalire imeyo muchobosongo asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. We love, rocky,
Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 icyukire PSV Uburundi bw'iki matatu cya 14 seater DWD cy'abantu bari no barema bwigomba bwate short courses cya BCD na B executive ubuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ibirasi byabo nigo biri flexible cinga kigere cyonsi urataka serituko nigo bagosomya umwaka mugima aborokiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bw'i Kigali gya NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru gusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Lois Academy Kisi yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwete Kigali cyobosombi asebali bakurware amache yuweshibya nabuigo konywa chinyomba cyakebara chinchenu kegima ribagarisa ine ryaborokiwa kokosoria nigukini byabo mbabwate abarindi aseskuru yo nabwo nkurwa bali echayi ya sanne na lunch kubwati bali omurubyo CBC ayerera bwango onyora libakasi skuruyo omwano abegati yabali yabake bakonyora migiryo yibirengo bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli and Nature Learners Talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nabokubakire simi asinamba enoti isano na ibere mara kabiri isano na isato isano na ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme noti. Lois Academy Kisi. Knowledge is power. Negenteki ya konyora ibintu byo gutumika aseduka na negenteki ya muno konyora duka buna Capital Light binge byo gutumika asistima the full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater chifan snake lights garden lights fridge guards chandelier lights security lights na solar floodlights banyore imeyo muchokisi opposite DTB Bank angena Shell petrol station nebuku bakirisimi asenamba enoti isano na ibere enoti isano nemo inyisano niseto enoti mara kabiri. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Vyake gima mwanchi muliyebeta seni kia Ndizi TV na ndingo kwaligania asentunda ya kabere chinga kitogenda gusanga imeyo morobele obwense yo bonchelia astogenda gusanga nababatani kurase sector ya boda abagenda gutumanya igoro yo bokoreri bwabo animono ase bunge ya kitutu cha Chesa udhigo mwanchi muliyengo kwaligani bene edinde togenda gusanga asobwamo kondo mwanchi muliye nabakanda gutobwati asense ya mochiche mitandao asense ya moya Facebook
Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega senseme ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website nabakanda gusangana into gwetera www.ndizitv.net kora tumanyingo gega sebunge ya kitutu chache Saudi kega nayo rumunya kirugororo ngakimwero beretino bunaba na boda boda moralia Frida tutero beretino na boda boda ande bwana tinentu tokine njira ya mose yende kuna bono iga sector ya boda boda ntobwate echain ne kubwati ku stage insali umuchema wa stage akugambira members bali stage bali bakora stage twama woche ward akusoko nyaro yomi to woche sub count na bunango to kororo ese sub count gotira to ke count na ro represent ya kisi count omoske chara dinjar oyere to ko genda dichona na ron to boate obara yoro na bono yomi to chaga mosoti na ro dichona president ya Nyanza toko gena naso no twaje kumero minto Kevin Mbadi igo bono iga amangana poda twero bereti korunze mpaka igo na squeeze nanda tebe nganyone ese yani ese ya account ose national nturamo barturega as one on one ikiagera na abantu bono iga tari poda lia kare ya manyire bono ira poda ni gwata machiko ni tugenda tukunya kubabundiza igere bamanyenga nyone kindi gyonse kiabere una bono accident ya bere tari ngo gutama nabo konyoranga naye kwa gosero lakini kwanyora gwatamire paka nyoro musaidi kwa baraki wabora ta kwa robert yasa ngwanchare digene turu poda na ndekenda kuri mai gake ngwara una bono liborire bwacho wa covid ifo gitinyona bari mu abange batigitegas bagaswa poda igo bono poda inchireri sachiro montaña maete tarierero bono ibantu ibangete na ande poda bantu barororo na abantu basomete mbagwate mpaka kidigiri lakini abatanga rende bana singi tiganda bera gaiga kalanyirite igo poda murari ibangete bija sana no chiko tomanyanga na kie serikali ya county na kie serikali nene ko basira elinda kwanekya nga obonjire boinongo kolekana bole boikirenekera tokorana na somora ibwense na abeteka gukwanera iguru ya mama mboga na boda sama tukamange no tumanyanga njiranera le serikali gutosira tosenga sense moye wodi ya Nyakoe kirikendo abara ibara se wodi lingo sira baraba na boda mbia mona sana morali Frida ase libori elio ase wodi ane ya Nyakoe ntubwate abara yitabauti ororo kolende mbanya gutonyara gusira ndonsi ogotosira bagotosira ndiji campaign chire kwanyoro tumeke pikipiki yao kwa bekoro ngotana ya 500 ona gotambuka ogendo tweba pi igo ase aba raiba Nyakoe onde tayo gusira boda nonye kera banyore birogo byabo oso yo gure kirogo kwanyora wane bagochi batweba bonsi igo twesukumira ntutweka lakini ntwebangete ukwebanga kulte bangete ndo boda kera management irengia na kera members bakubwatiri chiko etogosira na mirimo yagendera buya mino polo bereka gukwanera igoro y'abana siasa gutumika abana boda matukamange tororira segeka bakoreranga batebera undi ebona nturi gutumika na abana siasa nandike goika umwako onde bwe chikura ande kwanyora no bare kerkenda ebuno munyakiro gwa sub county yiga akwabere go kubasomi ngaki mbabwene tigutumiko na bana boda ayo minto moralia Frida in fact boda lakini hata wanga bono iga uchumotuga iga toka ko bundi sebinte binge witira ya siasa bono gatwarorire mwana siasa ole bosura chikoja uikatuli kira nense tumanyenga ki afto twako ire kero ke twa usire paka wikira segete ki uchi batokolera asingi ndio na bono iga abakonyoranga in fact kuna ayo minto mo chema ni wodi ya Nyakoe vile Paul na bakonyoranga twasira usensa china ba MZA twasira usina ba MP lakini kwanza sebe kire gari ngao chibatu yo lakini ndebo ntwa ngunya komera tori ngunya kwa story kao toko tebaninga bono iga nturuchi gutumi kubono una kawaida ya renge lazima tuli kira nenze tumanyenga after kwa soiro office inkyo gandrete boda ina renjera ya muto turanyara igene tutsirane tumu kichipambi chetu yo ikiaro kanyora sachile kwa kolde kwa siasa ili kwa kora anda ke kwanya sachile kwa umi
mire wana nyagitari nare ko yakwirwari bitera siasa lakini aho tenga bono igaro ntwebangete sibia kabisa siasa ujigo chabano ujimotu ko gocha se boda ko gocha kumaita gocha kumira abayiboli aba pastor ambaro kira ina ero ndo boda timeti go se sense meria nyako embaro roba bere bagokonyeka gwetere byombe biri mwabere mokorosi go se chisako kiri mwabere mokorosi ase nyako enkwanire yakego muyo mintu chumadara atara kwana in fact ebyombe mbiroro okonyora nga maybe muna twachagete ekiombeke na bato wekanya mwa member tokonyora nga sachine naga nityo kuganigete gosine ngomba te kogolero na bato kumugolera tokoranga gosine nyomba maybe atete kwagati na bato kumugwati sitwanyora twakoraki twanyanga twa mwaga chire iko boda nturamo ade nturigo kino enkende no baso mwana boda yomo ne bangsum kwagera ne bana mapei kwagenda bunno ko gose bororo na baba na boda bali baroro na baba jaba konya wakoraki kwanyora konya kumentrangi ngane yo Paul mbuya muno ase nyakoe amono anena mone byombe byatokonyire anena mono buna nchoyo mobo ikiombe na kinga gachirete nyomba yumenyete kuru na biko gara naragera nyomba igo anena mone tugwaka mbuya muno ebyombe bitole kere stage togonya gosirana kera tole babire batatu twanyora kabese kali gachire gatonga kwanyora konyara kokonya ne school fees endagira kugora no mwana yanga no nyayo manyine konyora kwebanga ayo manyine asante sana nabango kobori chama nga kie serikali gendete ko basira inu na boda rinda soko ne kyanga nko gendere mule nchakire serikali nene aso dosirire nkojire tu twakora chi meeting na baragwa bato tebinga once maybe kare ndio akora kanire tiaba te members baino bagende tiaba batigo tama tiaba tigo se ba muki osubanya osene gari yakora accident muki ga serima okabo banya basambire gari yo monyene kwa maganya twabikiro magoso ayo atayo igo bono spisi ntu igwana na serikali nene kinde gionsi que haber usted que estamos en que que hacer que para que eran parte de esto goita estuvo tu achamo tu gambalinga na lili tu amanya sama bosale ligere amachika ya kaki agendereli ningindo kende serikali ya tokonyire no kolia toire freedom isaine tu imane chintu tu kabanyene ikera squeeze no sakoligereli bigi nyingi njiri kubwatu boda ba mesiri samwe ligere tu pomera na no yo kolali waselio tu mu karansi tu mu lingi kiara kwa korega naiga twa ochi gwara biko manyene igere kwa koraki twa sko mutu igondo chinga serikali ya bono ya national tilibu ni dinero ya renge kare bono igan kwa turamo 1 to 1 igere to koraki twa to korega asiamu to chense maye county ese county nero abasigari barororo bade to korega asiamu amo sana ekiagera unabona yo mtona te banga nyone chogo abara ibichi pigi mono na butoko te ibinga tei aba rundi ba minto bana che nyone sticker ekiagera usuru ye bako naja nere kwera na ndere na bag aba no ndo gire ro range sub account kete ya kodre ya rule usuru ngana ya gera na ndere ni kiki bag kwa tuanya twarasiri bunyane shedi tuanya twarasiri bunyana se tuanya twarasiri bunyana na soko bera gijaiga nyone chibase china bate na obegeki abegete sako no chiguchia buchinge chiabo tuisa ko yadalinga to kwatera ne na tikira bateba ni fa nyone sako yetera gende mutu anene ikiani ni mane ngabono iga gava na bwate kerengere linga mpaka kere ward itwale sako ambia mona sana soko iranelia liboli elio akarokuli elia kero montago so stage for example buna yote ni te ward elia nyakoe akirikende ngikilio akoganiro bana menya koro kwa ngaere bono no mwana boda maybe wastage ya nyakoe go si wastage ya iranda ambia mona sana murali Frida ase liboli elio tiganji ko tabanga akere enyu member gocha uno mwana boda lichikoli tangani ko ikabe ngoko school are above 18
Sengenyo ntete bana ba stage bana ba school stage no monto lense miaka 18 ne miaka kere stage to baraja 25 years ko chigoro asengenyo bakonyora bono yu ko irobongo omanyino na kabesa ka kurigia na kwa kanda gukonya asengenyo mwana era kali stage na be miaka 20 ama etera ko lunde pikipi ya chibese ande stare ya enda koleki agole yanga beke lakini omonto bole above 25 years wikase fwe bese ya no ne sako anyore bese ko nyakali kire pikipi mambi na mambi anyore sakeri aro siti chibese anyore ukabesire chiae ogure pikipi yae aigenda liko chimoto mbaro rabo konyora maybe batigerete skuru njera barabunga kimogo cha mwa bakara mbuya mono naro skuru naro mate deli bantu bonse tubwate bongo bwa skuru akere kwaro nga yabere nkongu watigire skuru lakini ko ikoke miaka 18 ko chigoro naro ko tole miaka 25 omago so stage obo mwana boda boda ndoliko kokani ko bate miaka 25 na ndo bate ke banda eno mo Kenya toko ko ali ba ko kole gasi chemani na rango batengana iswali kwa boli qualification si kwa makoba mo dereva ni fight pro minto mo chama ni kwa dia irani ile tanga kabisa uikobe miaka ngana ile 25 igia kabere uikote bene kwa college school abako nyore of course wa college school ubwato sine miaka 21 to 22 nto agamba na gaba ndo kaibwana na mbi umetika ngota ya gaba na badino mu ko kwartole gasinere one on one nto agamba na to kaibwana na mwana ndo basi okore usine school nye tariki miaka ya waso boda boda iga ko mokibu ko irosina sigete obe ko sine ko sigete digere ko nya ko bororo ekere ko nya ko bororo anyode ko siaye na ira na bono boda boda na boto ko nyore tore usine meeting ndo bate meeting na gaba na bako nyore to boardinga aba chairman ninte to ko bakonya ninte to ko lika abana bakarto sem priming bakarto ko sem wiring bakarto binte bia maoko na bako nyora kera sub county na botenga ya bani bata bana sem batan bakarto babwate post babwate certificate una bono igato tebinga kuchakere weekend ikera podi njaba emiremo jaso egas kuchakere weekend nkogenda arachikora abantu abakorete priming na bako nyora mabaga baso ile gali bakorete usingwa wiring bakorete roofing na bonyora bakorete isa ni ntwa kwa first priority ikera ntwa mugwatsi tikura ntwa rate isiko oikara to consider tangen umanya kugenda na dasa asandi biho igobono goba member stage last maro oitani miaka 25 otuale ke bande no tuale ne na bono igando tumirane na serikali ne ntoligie njira totenyo na bachumba abaito bato bwatsi bato enyori chi pasali aba mura abaito bagende school banyore chi driving license baso amibu banyore driving license no cha ali para o maite ndo cha kororo igo bantu luchi go cha raisi igo na bono ko school so wakore konfo so wakore university so wakore college o cha yo kaigo ras moche to manyengaye no menye diri chiko ya para o mayo so stage bia bona sada atimetika gase chi stage chigana regura bana boda boda bangi bako complaint medio sekitutu chache Saudi nerororo anga bako tego baka ne chipesa chinyinge cha registration ko ba member ye stage egento gekogera bata iboigo kire stage ine bwate registration yae egento gekogera bata iboigo ekamo kyabone ko nyora umwana ukode school tabwati kende gyose tabwati family era wona acha stage acha kore chesta that's what atenga ko be member otayo to register na manyo buya bugendo keri uikogaramike uikoro basi rande basi yokoru tari gosenga no muo gosena bara ibao jabari ebasi rie kwanda yabe kwamo na ere lyo nyora stage gete no ne bwate gosene ekiombe bana corona ni ororo kwanyo lero ni kororo finally mwaka buno goika ngo jito register chinde njiri chikwanda cha oramasi cha oramafuta ko kwana na nyomba ku Christmas abana bama itenga tata ifo idikorari na gas lakini otenge gas ya boda boda abengi gas inde yonse kena ona ni matenge karoko ruga ke uchize bu ide kwa ndesuku ni matenge kupulira gasakara gochi abana bama nyanga yaya era mama kodreki ochire na gasakara kurwa sa kwa gas bia wana sada atimetia semba ya umetetu ararenga abana boda boda banga konyaranga mbanchi tiko so ebiombe mbanchi tiko so asako akirikende Paul na bako tatebinga
chi qualification cho gosoya se kiombe chiko bachinyinge gose ne chibesa moko beka igoro chitari goikera chiri mwana boda boda akorosi nabo gutomanyanga ekero mundu agosoya se biombe biri morororo ningi kelina eraganire gotwara gosoya se kiombe kyo. Mbia mono sana. Anena mono egento gara abantu bapu samangana ye welfare ose sako ose biombe ebyo. Okonyora kereri tukebese nere bento kosefu. Mwanyora mobugete around 20, 50 ose 100. Konyora mwana boda boda naro olikire pikipiki. Etalie yae. Kwanyora alikira muri malikira matuka abira atatu omonye no mure pikipiki kwanyara konyose biria matuka ali abira abwate pikipiki biria omonye na mure pikipiki kwanyara bono abwate shida yoko yo gwakana ebeseri igo bono engo changire mono abantu abange ko tasoa esake elime igo bono bali barobo bwa pikipiki chabo orobo konyora ese sako ebale pamba tubamba kwanyole bakogenderera kuchimoto. Okay. Chairman to manyingo nga aigali ese bunore gali ese ose buno kubwata nabana boda boda babange polo bereka gukwaniranga nabo kuboka mambye omonye nagote bintange pikipiki akero kende ngubwatera namure n'abantu abanyene chipikipiki rende mwane kinga no yabaiga barege gasobo koreri para gukegere numo maite bintu ngo ikabire biara uma ngonyorore chinga kigeta konyora amafuta akinire no ne customer intutuanga kori na chipikipiki kero kende ngubwatera namure n'abantu abali gete abana boda boda yo bintu Frida in fact iri swali ilikuwa boli ande ndale ngeme yane nale tukoli kwanira mtwa ikaransa ne kamati yane is account pamoja ne chicha na barebe chigori ne pamoja na chairman chi stage tukaiwana na oikira chifomu chiri chikwenda korosu aso bisiane chiche ekero kwa gwe pigipigi kero koli gwe pigipigi no mokubo kero wachire tukama orose ne pigipigi ekero ochikolipu form nere mugo sainirani no mo nyene pigipigi ekiagera etwa rigere tukanyoranga abanyene chipigipigi nagonya zindo manyene na mate kwa pigipigi osina maete igore pigipigi yeyo onyor ko likiro umuntu akara osineri gosori ikeigo umureke bungonyo empara dige ojo gakona ochinyomba osinyana na gyabaraki aho chako bogima dige tukaiwana nabaraya abane abakora torosie form eyu eche ekero ochikori kwe pigipigi eri mogo sainiraninze gote ni umonte pigipigi okomote na advance kwa mate inga na koro mutinyo yomo kanya kwe banga pigipigi ni tete konyoni usini tete konya korega sinche ne nchirende ngao nayo kohigu ekro tete kotige pigipigi yomo nyene naye uko saini asina ro saini okwo manyene in advance kwa mate inga ngakigete ni tete kotige pigipigi ye nkorege ndokende na kya korege kyanchi digera bantu tuye banga nore mangana munaya yo mitopora te banga kwanyora ngomuntu bokire mambi ndijikwa wasilo sina kabisa ke wasukwa otete kwa kane kiombe omanye no kule pigipigi mubasokano igobana machiko na leto chikobeka ilasima kwende fomu yue ichuli kubija count ase kwende chi chobis chaba sigari uikanaro pabe como saini na chepeke saini yane na toigona no manyene kara saini o saini kama ite kara saini bia bala sana kwal konyora abantu mbaroro baire pigipigi yo manyene barundi but konyora nga pigipigi yakolire wikingima yanya korosi besa no ni chiringe oroche cyamani otebire ngago ikaba kigwanchirana no manyene abiga batari koletera manyene besa arinde ngakibara chikoba omojana na soko chiotoka okonyora akira tubete chikoli stage kara to danga kara kwa gore pigipigi wache stage kwa ligeli wa mandera bakwewa kwa maganyora kara kwa gore pigipigi kwa rangeli umuntu gocha nyomba mwago murayo stage machama nitamanyeti musaki uliti tamanyeti musakara tamanyeti mwanda mwali kira agreement nyomba no mandera boyo wono no murundia mwama gobwata oyo bona kara ikire stage orundi pigipigi ayi wikingima basite gotoka no eshiringi atanya gotomera kwa magoija kwa magoinyora bara ibono ngamba stage akara kwa busete kwa manyanga bare mbale stage naye akara kwa ikire stage ale ko bolinga pigipigi anenera twagote intuma pigipigi eyu ne yawo ono liswali abali ko gocha konge akobwata ni abare yamo bakoligerio momuro yange ko likichibese akobega asienko asenge njonko abachaye telitangani tochiti ko babeka ko bako batenga egento kyane ko letanda egali ane ko letanda no murundi monge
oko olimo maeto oromia aneri jikobona rire ekere omonto magani agote pikipiki aseng'enche tachire konyate maete mang'ana pikipiki agoche stage obori oboraibu stage otebi guyaya abandera bambari stage nabo togochorera omondera bomuya tomaete oyo nkoreta are bese lakini ekere ogopusa igo naeri gocha gotenga kwanyora omochando naye abarengo ika bare baragopusa ake kwanyora bono egasi ekobera enkong'u igo abandera aba chitachiri chito chiko chiagora chipikipiki ekere okogora epikipiki kwararigia oboraibu stage eria akogokire nyene erotete koregister kwarigia abaraibu ororo bagoterekti omonto bagokoa orundi epikipiki miniwe nari emechando etari gochiatoka emenge ase emerobere yobwate chairman amang'ana namanga agochia atoka gatiga abo kwaneranga abanto abanyene chipikipiki na abarundi boda boda abarundi ritang'ani wikaba bamanye nga mungwano ikara emugichi bese chaya kagore pikipiki na maite saba bali kugore pikipiki eri wikemo konye digere nyore ne bese ri ne akanyora kurororo akoraki nero nyore osome aire usana bani school nabo igo omonye ne pikipiki nere wikasi ko mugendi pikipiki ekjagara amate muto gwetire pareri eto gwete chigari imeiga mpaka twacha korosia kabese kali in fact naro twagonyaranga twasikanire twachiramo twamanyire nga osikomo mokori gas mokori gas nera osike amanyenge pikipiki kwanye gortego konye nayo manyenga epikipiki rekara bara chibesa asa njera uchinyorera no bokongo ikiagera buna bona iga makuto no che Frida akia makuta buna mente sana lakini rende ngonya bosalatori yasanga kunale abaraya baita banene bari gwanje batokeria maguta ni fagiti twachandikire twayire bobe na kira rego tenyona abanyene chipigipigi naye kero oyo ate pigipigi achira kwera sira batebiringa yaga ke pigipigi erere kene biasara mbialingi naye tigamuigwanane that's what twate abange fomu yike gocha gosoka ogo sainyororo omanyanga dituko liduna bona taro so singa lero mete big bene wate challenge na boko nyoro lero wasoka kora so singi 200 ma biko gosoka na boko so nyo chiri bubere o save 1500 iko bono tumanyenga nayo kero kwa pikipiki manyanga dituko lidi wasoka kwa dasara di cover moto asante sana timeti Paul mondo naso kene pikipiki weekend matara stive sana ni shiringi abo na kongu asengencho abantu kunanto ba boda boda intumba lyo ko kunga tubwate besa kerensa asengencho omonto no mwari mware gara achete school na bago somino no mutinyu mogima ganyete salary yae bose buna asa singine muna barali buna ino kwana abanje omonto bunanjo boda boda kinasoka kuru nyomba no gepikipiki na 20 te kompara mogukone iko nimbwate besa kerensa ayo omonto yo atanga taro sitibese oyo aranga ine tachiri yae ko bega sien kongwe sengenja besero no nyama butaga kongete no jipara njikoro dibye jirama genoka koikoro sie besaro abantu buna babwenete bachunguza waneta kera aba bantu abo bari gigu baboli guchibese chimokorosi ngai mugo chimwaira nkimotari kwakanira abanyene rende na into toko sabachi serikali to korore chipara muroji bana tokwanja kochandika stogweta amabuta muno yo minto chamani ona kwana serikali anene so murai ruto itale ororo aki tokonya samofuta munyare go nkwenye sengenjo na tebete watu wa boda boda asole irende buna tebete igolende tigatu inyole kakira ninsake ndio kona to koro bonjoro liobuya asante sana akwana rango chairman igoro ye welfare igoro ye welfare in fact welfare muchira ya tokanya sana unabona iga nkwanere welfare ye ward wanza gari stage yane jenkuru mata stage ere kyoge junction ilike yoge nero ya garate mpaka bodi na bere kinde twara ibara ororo na wapongeza kwa ile kazi yenye wanafanya welfare ninge ndoto kia maana eker moja tamo nore na mangana makwele karabeire okonyoranga welfare ya gorege ya okonyire junction yani stage yana ya kyoge welfare nero ororo ward yana ya koe welfare nero sub county yana senkora welfare nero mochema nyako rukuiso ni olina nabo igo county
bono igan twa umirana dare welfare nero ororo do chinga nege ndrete we biyana ngwa kera president yane biyamono aso wanchira na gochole buri bwa koletu omufaisione omufaisione we sub county nero abe chairman ye welfare e county ngima igonaro nasema ni asante na nishukrani igwe welfare nege ntekia goja gyato konyenga kia ya makweli ngakiyo gorwaire na boko nyoranga sa chinde kwa lemeru gosesa chinde kwa aseke nyororwete andake goseba se yachire goreka rwachi osine gitari gwachete na boko nyore sekte ya boda boda tuomera ni nsema ye welfare tonya twa bushiri nari ko batebiga abana boda boda nyore tore chi welfare tema sana tonyore kadi ekadi ena Jeff ne kadi ngia ligana nyone kere welfare ko konya ne kadi nyujire yakonya Samuel mbia mana sana tiatu watera utoso so mutimo komo keigo to koirana ntoirana sentunde yo mwelio kero togenete gusanga na boigo bokwanere igoro yo bokoreri bwa boda boda anene kurugaiga sorogongo rwa busimbia mana sana mancho muri elia tiatra so mutimo komo keigo to skato nyegera ngwira ntarase keke kerebosio elinde tabeto gokwanera amange. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukumanyebuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare a senyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisi Low Codes mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono as a PO Box 81-40200 Kisi Gose oa Kisi miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gose enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gose enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kugeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga tutebe abantu abanene boka usinone muntu ndi bwensi nabago nonya muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyore head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo omuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gochera turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwa gochire turi kunyara gukora mirimo iri kwanga gukora
umwana ataraike emyaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ebintu biri abareri b'omwana bakomukorera karo moke na bibigo shape future y'omwana oyo gojumuto okomenya okuya kebochenu ritukurie juma chinsa ibere chabutuko nomoiroroye ritukurie Jumatatu chinsa isano na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bw'omubero nabwo obonda bwao amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire ao nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center igotoka somo chiobosongo nigotokwegokeria kurwa bowenia wetrasa marioga yo kurwa se chinse chesko kurwaria tora marwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayo koringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari kurwe company ya Super Medical Center igotoka somo chiobosongo igangorwa ritora marwaire amange ande karawa chine ntobwate chi machine chigokumureka chiarora nkikero bobe tigo kumureka umubero umugima gwansira umutu mbaka inse na ikigo tatengikere bo byamarwaire kyobwate twamanya kwa mariogo abana abane machine yengo murekere yarora mejando kyabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no muchiokeroka neba ngirigori cia mariogo itona bako guikera neba Mombasa onya koro ekara wa kiresimi na bukurwari ikasomo cyobosongo ase stage y'Kigali otwakire simi ase kinamba chiko bwatya 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana ndi babwenire igo totwara bwoba bonde bwese akara bwakire ese kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole Ndizi TV ubwansu bw'omugusi yakigima mwanche muliye na ndengo kwaligania asentunda ya omwaelio chinga kitogendete gusanga imeyo morobili obwense yoboncholia asitogendete kwemanya igoro yobokoreri asensemo ya bodaboda mbyemono sana Sunriser Elijah Ochenge agotebanga watching live from Nyakoe mark me present na walimu na wanafunzi wa St Catherine Academy Kyoge mbyemono sana Kirandi Dennis watching live from Nakuru City mbyemono sana Moses Moranga agotebana ikiri Mandizi TV kora chinsemo chia Qatar no ndimi mbyemono sana Ritunda Green agotebanga following from Karen mbyemono sana sibali mugenete kubwati umurobiri nabayo kulika ujumbe ino ande mbyase bali mukubwati umurobiri nande mutaralika ujumbe ino akonya taraso umutima ko mukiga nto agendete gukwanira igoro yensemo ye welfare kerekende chairman nabagotomanyanga machiko kyali mo begeta se welfare na ndo buya bwaye mborobyobo byamano marayo gana tebo didangani welfare ne ndo ka konya ngaki wate shida na ne ngaki obwate omogoko rukenyangi na bosira igobono abaminto na twasabanga welfare tigatoswa so bonge digatosirane bona bono nkwanere ne stage yane ya Kyoge nifagiti welfare bwate nengiya kero montaño ro bokomo ngo chiruto twasirana twanyoranga twakoreki twikiraniramo andali chikondroro otaru etiebeseri abegete epigibiya ekubwato nabe kwenyororo igere gwakane beseri gwakoreki naye waso omuganda oyomo asaba ndikere makweli arugansi bokutole engumatugatara koreki hataraika igo ese welfare ya Kyoge toramo ande ngo palere biya asomora yone chenti akora o Dennis Moraro na role chairman gali alafu nabo igo omo chairman we welfare oyo mito eyo ndenya chot finisi ndenya chot nifaiti wanafanya eba kolega asirengi ya mono igona barabungo batendi ya mono asega asimo gasane opara tema bomekeri chiketi konge maintain ingere bana boda bamanyanga use ya mate ndo batanga bono nyara bali ba basara ndi boda bamanyanga boda ingedere yakoraki
ke okonyo Okay. ikiara boda yo nangate kulitangani boda ye boliti abantu abange bakanyona basabati mbaro bako gende pigipigi bori ko nyono musabati yako gende pigipigi alemete aho kolega sia boda bakati tukuriera nabo naro ro kuruma simbali ko questa ni fagiti yako gende pigipigi bakari kera muragi na kuminga kwa igo boda ni buate enjira mo goseyende to goraki to kolega sia nkwanere welfare ye sub count singi ye chinza welfare ye sub count nero ni fagiti umo chairman yone welfare umo yominto Wilson Orina era na kungetia machiko ntogendrete konya kumirana kubanga na ki welfare ye sub count nere gosuka ujumotu konya na tole konya tena sema yo borwaire konya na tole asesemo ya makweri ndabono iga tugwate mo oyo minto gochangiro me panere gochangiro mo ngino ya gwara ke Christina Marian igora basaba bali mole welfare ya sub count muinyore ntugwate umuchango tuchangira oyo minto Dominiki akuri mo ngino ya genda Christina Marian na corporation yasa na mokonyo gwende mu mbali ukatene ndokoreki umuchangire ngitya se welfare ye county wanene gabwase na hotel president ya Rororo alafu no mufaisi ono ko kwandru mamboleo ale chairman ye welfare ye county daro ndo chenga amachikombi yale oyo minto mo president to regional tatuma bona asira nabo twachamo tukachanga chibesa twagenda tukamwapole ifaiti ne ringina ile tingambia asengenjo yogo chakuli tugo chamo une welfare igobone welfare yiga machikara orotari makomu noko nyabwati kwa nyaranga waso une bono kwanere welfare ye county na party I'm sorry aso kwanda because tili mwenakero we seme batirende ni maita machikona ro make ekero montaño monte welfare yo kwanya ye county nuclear family omo aye abana bao no mo ngino amona no muiboli twaje to kamenta baiboli abakanya twake rusira kinene bange banje batanga ya baiboli tebale yatomete igobona machikona ra yuara ororo nebesere kero mundo mintaño ro bako last nebese baki erwebu igara yasira agadi welfare ka twanyere ngaratie kagere gacha okonyora nga president nero metina bwate family kali usuno musara konyora nere welfare ka twaruri chibesechi na chiko karane ndio kato genda galso matanga abiri bose ndote kia abiri ororo twako ba president digero nero te abanga yaya asente ya boda twikire gaiga ebege toro gento bwate na keke ikiana tapitali gosina bana uskure gento geria ba ausiri abana nga urakira matanga ko ba se county amange igobono ogocha kuria moto wa twachira mu ne welfare na ukokogera twakoraki twachangirana na antu imukani ne nyore na sakara bokongo abeire kwanyara ngo nguli wakoreki wororo vile okay ambia mono sana soko eresera se ensemo ya welfare ndo singa mobete mo kwero bilia boikirano ase sector ya boda ntobato gukwanira nga siasa yaberege kwirania magega obokoreria sensemo ya boda kora kwanira nga keigo Paul ambia mono libaga siribaga yo mento Frida ase liswali lyo amangana siasa siasa era echagete oyo mindu murari kurugoro mbakanse noroche ense oburaibolio bonana se rutagotokana raira noroche mbagase ne chisegi batanya gwanjira na bakabono toira ndo so county yeito abwaso yo mintara tiororo una governor na oyo minto nsoro moroche chisegi babwate baro to kwera na baka oboboito bwa boda na mbaro bakonyara mbwate chisegi atikalende chege tokaro kimanyete nkelinga bahati ya monto teko bayago oko kanyori osoiro lekerogo akole tamu yae na yo boli chukura chao oakeru egenta kana muno yo minto governor era na agitu chukura ndo mosirete pedo boda na bange tole boda na bange tora se county na botoko tene no mo governor ko ase boda na botoko tene ko ase ngenche tora bange na botole more than 200,000 bune county na botoko tene monto ito to tene mo MCA anamo no go chimutu buna anje sabi yana go chimutu enji nimbwata manyi kageta kontra bo kwa siasa ine na wala nyara jango chikotena no mo MCA nya kwa ward enga kiere go chimutu miaka na one ya 2032 na njenga nimbwate
egente kingere ime yane igo togosaba oyo minto onsoro asike governor akole tamu yae era nabolte chikura natumugete keria atumugete tukanyara kumusira agasoe county igo nero nyagatete kirogo tigatumeka obokora bwaye aligia abantu eraini buneko bwati kubuna arati aligetie eraini yae amosike akole miaka yae lakini rende oyo minto governor ere miaka yae tenere mutu ere nanya kumurwani egento karakinde shwa onsole ere naenda sobo twachete sobo chipasa chikarweu bakamumenye kurwororo lakini mugambe na akorete kiria akorete lakini onsoro manyene sobo ni maete nga nabo nobo MCA na batanyore rende tigasike governor akole tamu yae miaka 5 na ndeko mwatole miaka 5 ende mutunya saga gotuikiororo tomo miaka yae ko miaka ole tamu yae anyaga ko genda igoro bado na agenda nobo president nto arati oto letire kuruze bado tokonya gukina nera mpaka aria sago chikokolera no to gukora na nere igo siasa chiri cha chance chibitina siasa cha nyomba cha koro kenyoro tikatotikane omonto choro no mochama ni stage tikakole tamu ria nyo mwaka yomo akole nande nayo nyoko bwato bato boria tokonya gusegeta kurwensemo ko maithe ngano bori nonye no ba security be stage itoko igo tusikane members twensi pipa boda unanya kwa ward tusikane tuanjane tukole turae ward tusiseni bona nyasaye mbia bona sana akero gukorera kwanira ngaba na boda mbaroro bagendete gutumikwa na bana siasa sokoleta chisegia se county ya Kisii kora bakwanira ngo anene mbia mona nande siri swali bunelio anene into teato tika gotumeka mono ase chisegi ase ngenjana mono konyara gwatumekire anene kuumire ose gwasirio bogima bwao tegato tika kuminyokera ezi bwaya mosi chiri bubero chiri busatu ose chiri busano wacha kwa ngai na kwa ngachiri bukomi naenda kurwania abantu na kulisa kwanya lose na kulo se na korereki tiga akabesa kalika wakonyora gake ngaba 200 ngaba 100 kalina kunya sago se na koro kutia gutumeketa me yechi nyinge anya chiko kumbisa so mubirogo me pio sirie kimeke mokyo mubere liso kento kende tiga kerikia geke tara na kerokyo na ande twabera abantu abanentora abaiboli twabera abarai totike konya kungaino na abantu ngatonde chisegi segi teliko konya kwanda kwa ngaino kwa kuna risasi olio kongaina ero chire no mwagera simi taliko bwata ikotika to tike kongaineka kole to bosaria se county yetu okay mbia mana sana soko ire nilie ngani yo na kweresera so bwagare chama nimete na magana mango owe to kwanera sense meyo chakera bakoreri mwabere moko ira na magega sengenche ya siasa bakwendera guchimuto umuraria karankurigeri ebintu bitu byasalikire ne bingi ngotera siasa na kila yo sabanga abana siasa bete nyoya siasa iga na to bayapara usinyore kero nchume tebia gasombia ndete ngataka ule kwa msi wanya pa wodi lakini ngachanganya oranga yaya chinga kichani chikortaki njira buru mto chuma teba to kumanyire umete boda na abantu abange tole by the way to gani gotena nyane president yitu ya boda enzengi me gotena bole ije koroku chief commander wetera boda nifagite agotenena asingi boda enzengi ma etura abange igo na go tebangi minto bia siasa ya ture ni maiga na bone kina kwa ne rego yesa kerie re kosongo chibes chidu chire ire ime in fact mpaka onyo rabara ya bangi na bono exam danjega onyo mwana ba seri kure school fees ne chibes chire mali sako e kwenta goraki to kwenta ku usiororo chitokonye tuira bana school lakini mono siasa ya chire ya sali de binte binge jenara bataiga tiga tosike oborai werituko asingi njoborai yobo omete kelio kolema na kioko gesa na bako nyora sa chinde na bako ranga bono sa chinde tingi sa ko macha mali wesa account ay bono kuanga kachise lakini ko sororo kwa makanyora na bono de koraki te gonyara e karon ko ri biatari a musore tari osenga na president yeto ko chimbwa tiga are bote banga amaguta ekero former president ya lengororo maguta ga lengi goro lakini bona ere karaso na bona maguta karaki alibona asali kapi maguta ntukuru kale maguta tanya weka silingi 200 na muhimu lakini bona iga maguta ale kerepi achire goro na maguta metera ala kwa kire ngende kora kira nanse igo bona siasa ngujire ya kora ya nyora yare dire binte binge kwanya mwasa dire binte binge mwira na maiga kuna bona iga siasa ye egendete tauni onye tari gosena mangana ya yo mugaba na Paul Simbarati na nosoro akachuka
bakaba nakwira magendere se sub county yaye na no magogera ero liga abantu oba ngaina bachi pesa anda bachi kukore mukutano olinto ateba ngaya ntubona boda boda nduri kwa sona nya samanga nayo ntu tiga mwana siasa kachire tiga toebesi tokoleki twekonye lakini gotebanga tuchikubanga tuchikurwani omuntu ndo bana boda boda no ateba ngaya akei tiga koleki tiga itirare dale goteba iga asa bana siasa sikana kero twasikanire kero mwasikanire moto ene chinga kichingia te nyare kana ngabono meta bana siasa na bono bakora na boko nyona za chinde bato pimete bawo te anga bono njumete bawo pimana chinguru chinguru chiri bawo pimana tayo sene se gonyora nyora bakurwana ni ntu abanyene boda boda boko yunga bono aye fulani njumete abantu bane gali nje bokwane korro ntemorore kwanyora oyocho olubongo sempo boda boda bali batari nyora li mangana yege semina baende sigi kwanyora mwasati ebintu twakanire kwanya tweta ni boda boda ibyo tari bija ndinare gusaba aki tigato sikane to bani mwana boda boda mino manyanga nunga netimami ninko netimami digero bogi mo banya baraki munya gosuka nare komente nanga tewa nande igoro ya town yito are kene kya mangana kelinga Paul Simbarati mugabano ito igakere chikura buya kabisa yani chitakuwa atikende gyons chitakuwa atikende tamasokende gyons yani genuinely akagenda akabumo kabana akiwa bere kabana mutoko mwaji ngichingia atorae ataretera magenderero na indure tusuke mutu nari gosaba abana siasa chinga kichao chiao chubo kabana nyugo tagete mugachire nayo nyoro bogabana wokoreki nayo ugambe county ito asa moske Paul Simbarati negi chanale nande balwanya kumwire byara tigaba mutige akimbona ukina nifaite Paul Simbarati nikaramugereri nabondo chenga nabato majigochira na udatiga nambwete myaka ngebe tatoika ngombona ukina akitwara kumusira ikere neta ito ya okire gurugusi kumusira sireiga akoro bogabana aso egete step ende buno yo minto polateba nifaite mugwats na intoraka nabagusi tikakutuye kubwana abagusi asaba gusi nakikina danga aba boda boda tosikane totiko bwana totiko ta siasa ime toge tokora magenderero na intu abagusi bono paka nyo chikabira chinde chitukumedinga abagusi aba nkikigakale okonyo abagusi bakurwana kaisa to ukwaneke gusi to kurwana tutuye kabanyene dare gusaba kaki abarayi baminta banene tiga tosikane tosike bagarayi bari barekerogo ikiagere kerogo ikitari era bege tororo igachore tumogaso igoro no twali ntoje chikure chagetu igobono chinga chia chomoga chumbo ina chigo ikanyo kaganeti nero sikoro girange ganeti era bago chagitia kare anya kawo chorwa cho achora kini bono ga chinga kichi bono iga gatura omugaba no ito Simbarati chinga kichi nyororo hata kwa nyingi nanto sma ya boda boda ni fact wa umira enchere nyinge ekiera buna bono obisiyete ya municipality igesiekire wetera siasa yani sikire bintu bire ime bisiekereire yani paka tunyirenga bono kigendrete ntutata boda boda takei gosi kigendrete bono wasiru ku understand but with time ya sai koraro wanja kwaye tusikane patusike mna boda boda na tubasike mna ba na siasa baito bale mutu batoretera magendo ndukende tokaneti na magendo taikende mbia mono sana ikiagere brevito byatonyorere kigima Paul Tomanga maiga gochia sabancha barigereri na endoro basemya wabo mwahelio mbia mono sana tiga rende ngireri bageri okwani omonto motangania somurario twali bageri minto Frida to tumama iga gochinkari anene mono etobwate bunanje mbwatha bebori batano igo moibori motangani akuruku oyure tata na mama moga kapita no mongina wae Clemencia na mongina mama na igwete babake na mogonya kumusaberania semore moibori ono kabere tiga motebe na yo minto Paul Simbarati asenge njela ndelire na ro bekire kelinde na wanyekende ngo chinatara guchiabu na bangonya kumwakera ngambu ya mono moibori wakata no minto Vincent Nyakundi ogali omo MCA mutaraji wa 2027 nende nere ngonya gotosirale buna nyako yaito moibori okane akorokunga oyo minto omo president oboda boda bwe Kisi County nere ngonya gotosirale ngonya gotokorale mirememia abebori bana bagatano
ngote bangambia mona se wodi ane anyakoe stage ane 6 asenge njoyo gonsira yo kombwatesi no yo wanchira na koba una omo chairman winu bwe ward kwa kambia mona sana ama igande ko jaso mongi none Karista na bana bane yo minto Jenin yo minto Damian no yo minto Samantha no yo Ndedeila na bombwate family go na bande bonsi pe kenyoro na nyakoe yonsi pe kwa kambia mono ase biwa gauneli actually kwaro chakokora magoso to kwano mondo wesiberi chianga kuchako itokwarengera ngachakora na ona chiko kore na kiagera na kore rabu asengenjo e family go ike kwa nororo lakini e family ye isiko yandelire nero yandemu na ikire na ikirega lakini nkanaro na abainyoire asoko nkore gasi na kurunga go sibino ne chat na aronga da bangambi yamono bonsi pike nyoro mbakanya ko ye taba bantu baminto baba buki bonsi babo nyangalesi boda yeto yonse stage yano yo minto jare yo minto ogamba na bakaka bonse be stage kubakara ngambia mo. Asante sana chairman tokorere bwana. Ya mono moralia njo konge chinga kichinge nanya nake imbwata basani abange sana ka kikinta gwatore na bogo ngachira sinje biro nare go chakiranga bia mono litanga ni yo minto Frida na boy ba mono moralia odio to wate chibicha nere nampongeza bia mono asega singe mokora singe TV nchakira makwani ana matangani ama kwani na matangani akogenda somo ngina mera ni mama na ro ngibolete tatera ga sete kare atirende ngotabanga Beyonce na singinchu mangana nyasaye na boy go ngiche familia ne yos na nye kwandi ko chumura mo ngina na Gladys abana bane Simon Winfrida Mora umbane na Valentine Mokeira na boy go ngiche abana ba minto mwana minto maneno ko kubitutu mwana minto naro ko kusubori mwana minto naro makobati okoro kufena sarange na boy go chiandi chane chonsi bamwa asfati bamwa mama abaira maiga manene sana na boy go ngiche asese moya sector ya boda chikase ni chane tinko beba akina abange bale na abaira maiga akimwe sitingi nyaro batura maleta mwe simba kole akianjira na maiga yose ngiye biro ngiche asese moya sector ya boda nero ne familia ne kiane jinyitinete nchakire chiste chane chonsi pichabo getutu na abaira maiga uyo minto amo itokora nere gasi mo faisio Andrew Mambaleo otoka musojo na moira maiga abo igo abara bachema ni mwasi bechi stage otira kina babo Mondi babo Richard Obiko emamba mungwana na nyora accident juice ngo sabira tata no bwene yasaye nare naye bono nyoro ko bwana kwa bwangu na bo ngonkwa ni apa sani bane bonspi akia abara ibane tingo nyara ko bakwana mwezi ndobwata mambyo mwe meeting akimoje monga kamagena na singi jebiro bono chichema ni chonsi ipi chia kitutu cha sauti bonsi ipi na abaira maiga ni sechi word chiane e word ya ne buna bono yo mitono hale ga yo mito Paul Chuma oyo mito eneli nyamao machema ni weka word omo chema ni kitutu central yo mito Godfrey omwenga anabayigo omo chema ni onyatieko Morris Muko mwesi na abaira maiga nabo igo bono ngiche asese moya ane ngo collegas na teba mo secretary one tungi to buto ngita mo secretary one eno kunya mwamba nyangau mo se mo turesa ronde Dolphin Bwari mo pastor ne Fayo Mbiro nabo igo posi pibeto ko na barbu gasi akina abaira maiga ngende bwangake asese moya nyakoe ase moya nyakoe ga obisi yo mo admin one Abel na abaira maiga abo iga kina ani masese mwezi na abakwaniri imaite bonde gamurigerete na abaire amaiga amange sana igo gakiyo mitani asa whatever you are amaiga ina yao anjirana akina singi biro nabo igo ase maito ya Kisi County tinkwebo kwani omosike charade oncharirere oyore president ya ne mo deputy ya Dismas Omale nabo igo naba chairman chonsi biche sub county ncha keron tita ingiche cha stars mideli oyoro mo chairman obobasi ando mo chairman boni ko gabana asensa mo ebirongo manyibanga byatonyorera nabo igo yo minto Richard nyakundi ko rubonchari Moses Karanja ko tabaka mate nabo igo oyo minto Clement Ndemo ko rubuto note nabo igo yo minto
James Ondara mwenga kurunyari bari masaba ruru mwesi biga kibanjete bonse baere akianchina na sama igayugo ende bono twari usabanga biyamono ase ndi kwende seni gete ya ndisi TV asoko tuanchira gochara iga ko aba na boda bosemi ka kina ndi kero kende ko ranyora kabaga buna kaiga anda bo turangeri yeto nyo semaniga na banyaranga boda yakoreki ya sukire bosi mbiyamono sana mbiyamono kirende an biyamono. Okay, ni kwa matere tari magana. Mbiyamono sana mwancho mwigirira kwa bere ko gotanga na inte ko twaga chage to morobere iga ikabone gato ikiro mwaili no gasemera kwa na kwa bere go kwimenya mange asomorobere